Totem 10. A la zapada escucho a las ternitas de mi corazón. Se mueven como si fueran a vivir eternamente orilladas en el calor de su cueva. Y nunca hablan de mí. Giran despacio sus invisibles cadenas en la sangre. Hacen hogueras y faros con mi nombre para que me asome sin miedo a mi hendidura. Sus trazos dejan cosquillas en los poros como bellos golpes de amapola. En las entrañas bordadas de nieve avivo las brasas, soplo sobre el espacio ya apagado y en un momento arde de nuevo el lugar de la herida, el pliegue donde fermentan las raíces, el rumor que no cesa. Escucho a las termitas de mi corazón, sus pasos resuenan como ocasiones perdidas. Quisiera poder darte el abrazo que guarece, el beso que no acaba, darte un camino de hiedra en el largo sendero silencioso, la montaña y su amorosa niebla, y el galope puro del caballo a lo lejos, darte el viento norte y las semillas que aventa a su paso, el agua sagrada de los árboles escondidos y los juncos que sostienen sus orillas, el favor de los lares, el sonrojo del acebo y el aire sin viciar su primavera. Darte la mazorca apretada del día, las praderas de abril y la fuerza antigua de los árboles nuevos. Darte la euforia de los grillos, las estrellas acostadas en la escarcha, la música de los chopos, las maduras grosellas. Darte el olor a hierbabuena cuando la tarde acaba, el afán de las hormigas minuciosas, las aves que regresan, y las primeras rosas del verano, darte el credo del buen salvaje y con Horacio poder decir, dichoso aquel que encuentre.